L'annuncio del tradimento Si vien Che mangia con mille Sua amichetta La belle che ci appara Decision Proprio come un pan De qualche andi Il profeta Contra demì La sulleva il talun Qualche game ball Le mei che il disades Che tanto ormai La lili per succed Perchè in sci Quam peu E sarà success Almen E servirà la vostra feta Peu Comte il coeur C'è pa Della tristessa la di Vien desti dudes Destiamis E prepara un basino Una caressa Per consegnarmi Ma i meni mis I dudes S'in sentì D'un but Cuin volt De quella vus Strussada Dal dolore E si invarda Con tanti facci Stravolt Domandandes Chi l'era Traditur Proprio in quella L'apostul Predilet E si avvicinà Appuggiando il cu Sur al coeur Del signor Come un fiolet E il peder Il gadì Domandes Domandes Un po' Cosa è il gad Mente De chi L'edrea Parla E John La volta La faccia Insù Con la domanda In bucca Chi E Sara Ti Spetta Un cicinin La dit Josu Ades Ti Te vedare Che pucci El pan Nel Giust De la Pignata E Amos Bruyent Gael Passi Abun Teva La lue El vilan Che M'ha vendu Per 30 franc D'argent Pe La Ciappa Del pan E La Pucci In quella Bagna Calda Che S'aveva D'erba Mar E De sangue D'Agnès Tu Ha Per Dal Al Giuda Che Impe S'esporge A Appena Giuda L'assaggiare Quel pan El Se Sentue Prisoner Del Chapin Gesù La Di Ti Scantes Tulipane Fa Quel Che Te Decis Par Cushampin Ma Di Tuch Que Che Mangiaven Con Lur Nissun Capiva Cosa Gera In Aria E Un Que Vune El Pensava Che Signore Parlas De Una Spesa Stra Ordinaria O Che Che Consiglias De Da Un Que Cos Per Pasqua Ai Par Pitoc E Ai Veduvei Che Gera Intorno Al Tempi Pel E Os Che Aspetaven Un Toc De Pandemai El Giuda Mastegand Sobocon Les Surtines De La Norte Compagnes D'un Lader Et Jésus La Parla L'E Tempi De Bon Che La Passion La Daga Gloria Al Padre Addio L'Ura De Andà L'E Già Arrivada Ma Quang Gavariv E De Cercam Venneria Anca Vi Alter Per La Strada Del Calvari Savend Due Trouva Am Grazie a tutti